kami wo kakha Thamchani boyar shipkha Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Raja kami wo kakha Thamchani boyar shipkha Raja kami wo kakha Thamchani boyar shipkha Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Raja kami wo kakha Rangcari cak pagiri mano ohano pagiri maya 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 Nogara hindi kawi phainai no nok function na mai mania Nogara hindi kawi phainai no nok function na mai maya Phaidi ta khuksong phaide gerung sa unglai nani Phaidi bu khuksong phaidi motha sa unglai nani Phaidi ta khuksong phaide raja sa unglai nani Phaidi bu khuksong phaidi gerung sa unglai nani Raja kami wo kakha Thamchani boyar shipkha Raja kami wo kakha Thamchani boyar shipkha Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Raja kami wo kakha Jorale Tongsani kasia Onare mangala Jora tongsani yakini seyake mangalaksini Raja kami wo kakha Thamchani boyar shipkha Raja kami wo kakha Thamchani boyar shipkha Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Raja kami wo kakha Thamchani boyar shipkha Raja kami wo kakha Thamchani boyar shipkha Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Raja kami wo kakha Hambai जों दिनै फैलानो दिनै हाबोबाग्रानो खुलुमा ताई हामजाक माया पारो दिनै जों TWF सेंट्रल कमिटी ताई आगरतला टाउन कमिटी ताई डिस्ट्रिक्ट कमिटी रक जत पाल मिलिवै बोबाग्रानो हामबाया पालायनानि ताई दिनै खरकसा सुसु TWF नि GS गरम गोनां जोग बुखु गीता
bo ticket mankha MDC contesting khainani bagui aboni yagulo bo basa mani yagulo bo applying kha gobang vote baino aboni bagui sini TWF ni GS tai sini borom genang jog buku gitano tini applying mani borom yafatnani bagui jeng tabuk mani ko kuto asuk lajak aboni bagui jeng apply bo ungkha bono borom bo yafal laikya tabuk sini TWF ni bukuk songbai jeng tini kokchap laikya buskango June maso sini TTADC ni tai kaisa sini songmari tongo a songmari hingkai jotoni sai sini nangkuk mani songmari kami amchai ni hamkrai ni songmari sini BC songmari o BC songmari ni bagui bo haino ani TWF ni bukuk songno ang jotto kami amchaio tongnai primary committee hoite aromba khaiye sini অঞ্চল কমিটি ব্লক কমিটি ডিস্ট্রিক্ট কমিটি আগরতলা টাউন কমিটি সেন্ট্রাল কমিটি যত বুকুক সং 7 তারিখ tei waisa जों June maso bisi songmari no tei bo apply khainani bagui जों fan sonton laye samung tangnani bagui जों tini kokchap laikha joto TWF ni bukuk song tai joto TWF ni bukuk song no belai hambai mario sara Tripura rajyo o 28 ta tini ADC constituency tongo o 28 ta ni bisingo no tini bukuk song joto jaga no samung tang laikha sakta laye tai samung tang mani yagulo 28 ta ni bisingo 24 ta seat no apply keti pekya abo kisa ni kogya tai saita seat bo kicha ni bagai seseng kesen enggo haipano o saita seat ni TWF ni bukuk song no ba ang belai ka hambai maya paro karon borok bo belai ke sakta laikya bukuk song जों boskang ni bagai ready ma tongnai tini hatai to phano mothang tini o जों buri rok tai usloliya जों hamesha no bubagrani logyo tongnai जों bubagrano जों borom riwino bubagrano subawi जों tini o hatai to phano जों rokha khainani bagui tini next generation ni odikar no जों riklangnani bagui जों tini TWF rok ready tongo aboni bagui tini ha bubagrano belai hambai tai tini buku gita no bo belai ke hambai bo belai ke hard work khaika tai joto TWF ni bukuk song no borok no bo belai ke hambai maya paro joto no belai kosto khayoi no khuk khibiwoi o 24 ta seat no jidiri nani bagui belai ke kosto khaimani bagui joto bukuk song no belai ke hambai tai chini bubagra no paithago belai hambai tai hamjak maya pare ani ok koron muthaka hambai